Merhaba Dünya Örgü Eğitimi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel desenli modelin nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Yapımı gayet kolay. 2 şiş bir çalışma gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde duruyor. Kendinize hırkalardan bebeklerinize battaniyelere varana kadar dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Özellikle örgü örmek isteyen yeni başlayan arkadaşlarım bu model ve bu video sizlere çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu modelimi yaparken arkadaşlarım şöyle kartopu Melenge Wool isimli ipi kullanarak yaptım. Ve gördüğünüz gibi bir görüntü ortaya çıktı. Yumuşacık bir ip arkadaşlar. 4,5 milim şişler kullandım. Elinize göre ayarlayabilirsiniz. Eliniz sıkı ise biraz daha böyle diri durmasını istiyorsanız bir tık yani 5 numara kullanabilirsiniz. Şimdi ise sizlere Alize Superlana Maxi isimli şöyle kalınca bir iple anlatmak istiyorum. Daha net ve anlaşılır olsun diye ve 5 milim şişler kullanacağım arkadaşlarım. Modelimizi yaparken 4 ve artı 3 ilmek atmamız gerekiyor. Ben ilmekleri özellikle yeni başlayan arkadaşlarım şuradan geçiriyorum şu şekilde ve şöyle bir yer elde ediyorum. Bu ipi yapacağınız ne ölçüde bir proje yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Biraz fazla bırakırsanız da sizin faydanıza olacaktır. Şöyle 4 ve katları dediğim gibi ilmekler atarak başlıyorum. Şimdi bir de 3 tane de fazladan ilmek atacağım. Ve modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arka sıradayız. Gördüğünüz gibi kenar ilmeğini ben bu şekilde örüyorum ve giderken örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi bu şekilde alarak tersten örüyorum. İpimiz önde. Evet, şimdi kenar ilmeğini normal olarak örüyorum. Bu ilmeğimi bir tane düzden ördüm arkadaşlar. Öne gelen 3 tane ilmeğimi ikisini bakın şu şekilde biraz gevşeltiyorum ve şişimi bu ikincinin arkasından bu şekilde takıyorum. Sonra ise tekrar geri takıyorum buraya ve üçünü birlikte bakın şöyle alıyorum. Bir tane ile topladım. Sonra üzerine alıyorum ve tekrar aynı yerden kestiğim için 3 tane ilmeği çıkartıyorum bu şekilde. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bir tane düzü örüyorum. Gelen 3 ilmeğimin ikincisinin bakın şu şekilde arkasından giriş yapıyorum. Sonra bu taraftan alıp bir bakıma bu öndeki ilmeğimizi ortaya geçirmiş oluyoruz. Sonra üçüncüyle birlikte aldım. İçerisinden çekiyorum. Bir tane üzerine alıp tekrar diğerini örüyorum arkadaşlar. Bir tane düzü ördüm. İkincisinden bu şekilde giriş yaptım. Buna takıyorum ve üçünün içerisinden giriş yapıyorum. Üzerine aldım ve hepsini birlikte çekiyorum. Kenardaki bir tane olan ilmeğimi ördüm. Yerinde takıyorum. Bu tamamen kenar kısımları düzgün dursun diye yaptığımız bir işlem.
Evet, şimdi arka sırada bütün ilmeklerimizi yine ipimizi öne alıp tersten örüyoruz. Evet, şimdi kenar ilmeğini yine örüyorum. Düz olan ilmeğimi ve bunu 3 tane bu sırada şu şekilde düzden örüyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın ortada bir tane ilmeğimiz vardı. Bu ikinci, yani ortadaki ilmeğimizin arkasından giriş yapıyorum. Şöyle çevirdim. Takıyorum. Üçünün içerisinden yine bir alt sırada yaptığımız gibi yaparak devam ediyoruz. Şimdi böyle yapınca bakın biri burada, burası çukur duruyor ve görüntüyü güzelleştiren de bu oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın diğerinin ortasındakini ise yine düzden ördük. Şimdi bu ikiliye aynı şeyi yapıyorum. Arkasından giriş yaptım. Şöyle üçünü birlikte alıyorum. Sonra gelenleri kenar olduğu için hepsini düzden ördüm. Bu sırada 3 tanesine bu işlemi uygulamıştık. Bakın bir üst sırada 2 tanesine bu işlemi uyguluyoruz. Şimdi arka sıraya hep aynı arkadaşlarım. Arka sırada hiçbir değişiklik yok. Hepsini tersten yine devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, ilk sıraya geri dönmüş olduk. Şimdi kenarda bir tane düzümüzü örüyoruz. Sonra ikisini şöyle biraz gevşettikten sonra arkasından giriş yapıp çeviriyorum yönünü ve içerisinden 3 tane çıkartıyorum. Ortadakini yine düzden örüyorum. Daha sonra gelen ikiye aynı işlemi uyguluyorum. Ortadakine düz. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkayı yine aynı şekilde yapalım. Bir tane daha yapalım ve tam olarak anlaşılsın arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tanesini ördüm bu şekilde. Diğerini alıyorum. Bir tane düz ördüm. Evet, arkası zaten düzden devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle çukur çukur, petekli petekli bir görünüme sahip oluyor arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir.
Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgü eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü modellerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.